Pamiarsa, panincapan kasus COVID-19 ring Kota Denpasar ring galah pungkuran sayan maweweh. Puniki kacihnayang saking data COVID-19 Bali sane kauningin kantos langkungan 300 kasus. Sajeroning usaha nes panglalah virus corona, PPKM darurat taler patut kajangkepin antuk tracing miwah treatment. Kasusnya lebih menular, semakin Manut Ketua Ikatan Dokter Indonesia Denpasar, Dokter Ketut Widiasa, Denpasar pinaka pusat ekonomi Bali majanten parikrama ka Kota Denpasar setata ageng. Sakadi kauningin Denpasar mungguh pinaka kabupaten kota pinih akeh madue kasus COVID-19 ring Bali. Silih tunggilnyane sangkaning agengnyane parikrama penduduk. Tios punika katarka wenten varian Delta sane sampun ngranjing ring Denpasar. Para peneliti utawi sang sane waged maosang, virus COVID-19 varian Delta 50 persen medal saking varian sadurungnyane sane ngawinang nincapnyane kasus COVID-19. Dane ngaptiang majeng pemerintah mangdane nglimbakang pamargin testing miwah tracing penelusuran kontak erat sajeroning nguningayang kahanan panglimbak COVID-19 ring Denpasar. Testing miwah tracing patut kajangkepin antuk treatment utawi panglantur marupa perawatan majeng pasien COVID-19. Juga kita melihat sekarang ini karena kasusnya lebih menular, semakin banyak masyarakat kita yang mengidap, bergejala sekarang malah. Ya, bergejalanya banyak. Jadi semakin dekat nih, lingkaran itu semakin dekat dengan tetangga, dengan keluarga, dan seterusnya. Lalu yang kedua juga, karena hampir sebagian besar saat ini itu bergejala ringan sedang ya, saya kira ini ringan sedang. Saya kira ini juga mengakibatkan banyak testing, tracing dilakukan. Jadi tracing dilakukan, kemudian di-testing, nah ketemu, kemudian upaya pemerintah untuk membatasi ini ya saya kira itu sudah mulai tepat menurut saya ya. Jadi tracing ditingkatkan, testing ditingkatkan, ya mudah-mudahan ke depan semakin banyak yang testing, agar nanti kita tahu seperti apa sih gambaran real kondisi kita di Bali ini, Denpasar khususnya. Ditambah dengan treatment yang tepat dan isolasi. Isolasi ini memang adalah upaya yang harus kita ini, yang harus kita memang benar-benar lakukan. Sebaiknya isolasi terpusat, Pak. Terpusat ya. Kenapa? Karena satu, siapa yang bisa menjaga saudara-saudara kita yang terkonfirmasi di rumah, isolasi mandiri di rumah, memang benar-benar taat di rumah gitu loh. PPKM darurat wantah kamargiang antuk nes parikrama, tur muatang sokongan antuk ngeniang keselamatan masyarakat. Krama taler kaptiang disiplin nglaksanayang prokes, ngamargiang pola hidup sehat bebas COVID-19, minakadi nganggen masker sane patut, nyaga jarak, nenten mapupul, ngwajikin tangan, ngirangin malelungan, nincapang imun tubuh, saha anut ring pawarah ngeninin COVID-19. Indrawan, Bali.